Robledo, ¿verdad? Dirigió un escrito a la Comisión de Auscultación en donde bueno, se disculpa de una manera que ya no va a continuar con el proceso, pero de esta manera pues ya nada más están 3 universitarios dentro del proceso. O sea, ¿él declinó? Sí. ¿Cuál fue el argumento? ¿No dijo? Bueno, ahí nos expresa que por cuestiones de trabajo él ya no pudo entregar la documentación que se le había solicitado desde un principio, y entonces pues él consideraba que ya eso era suficiente para bueno, hacerse un lado.